why Dunedin and the University of Otago? Firstly, Dunedin, it's a small city, but it's got everything you have in a larger city. Everything is here, of course. So it's a modern country, New Zealand. We're very high tech, and we have a nice blend of old buildings and new buildings. So out of the 130,000 or so people here, 25 of those are students in the university, the polytech, the high schools, and the other institutions. We claim to have the youngest population in New Zealand. So 45% of our residents are under 30. So if you choose to come to Dunedin, you're going to be joining a very young population. And don't be put off by the fact that I'm not one of those ones that's under 30. And of course, we're highly educated. It's given that there are so many students in our city, you can see that we must be very well qualified. And the quality of life, well, when we do our surveys, we get almost everyone saying that they really love their quality of life here in Dunedin and the surrounding provinces and in New Zealand. It's really a beautiful place for not only education and for living, but for nature and culture, sport, fashion, and a wonderful food scene with lots of great restaurants, including many good Thai restaurants. And there's just a little bit of a view of Otapoti, that is the Maori word for Dunedin. And you can see that we are nestled on a harbour, and in the background you can see the Pacific Ocean. So it's a beautiful harbour. It's calm like that today. And you can see that most of the population is all around the flat there and on the hills. It's very famous, of course, for the student culture and friendliness. Whenever people come here, they say, gee, the people of Dunedin are so friendly. The nice thing about Dunedin is that you can travel around the place very easily. Young people usually walk or go by bike or catch buses. We don't have a train system. We don't need to. We definitely have 4 seasons in a year, and you can see some of those seasons in front of you there, the beautiful colours on the harbour, some of the beautiful buildings. Right now, it is springtime, so come December, it will be summer. It's a beautiful day today, just on 20 plus degrees, calm, sunny. If the flowers are in full bloom, it's a beautiful time to be here. So why Otago? Well, we've got a lot of tradition. We were New Zealand's first university, 1861. So we're the oldest university in New Zealand with lots of traditions. We think there are around 20,000 tertiary institutions, new universities around the world. This year we're number 216. So we're around about the top 1% of universities worldwide. So that is indeed a high ranking for the University of Otago. And we are rated the top university in New Zealand for the international student experience. So that's everything from your education, your living, your getting out and having fun around the city and around the province. 95% of our graduates go directly into work or further study. That's huge. So you can see that a degree from the University of Otago is really valuable. Employers love to see it. When they say University of Otago, it means something special. And one of the really good features about our university is that every year we win lots of excellence in teaching awards. We've got amazing teachers, amazing researchers, wonderful people inside the university and around the city. So there are various organizations that have world rankings, and one of the world rankings that we have is 5-star in the QS ranking. So 5-star, again, it's to do with research, it's to do with teaching, it's to do with your experience here, it's to do with sustainability, it's to do with your overall experience of living and studying in New Zealand in Dunedin. And we get huge, almost 100% student satisfaction with students that come here. So you can see why we're rated New Zealand's top university for educational performance.
One of the really good features about the university is that we have a clubs and societies organization inside the university. So you can do just about any activity that you can think of around the world. We have it here in our clubs and societies, buildings, and organization. And we're ranked 10th for sustainable education globally. We are really serious about sustainability. So, we love recycling. We like to do the best we can for the environment, and we're very serious about that. Many of our degrees are ranked in the top in the world. So there are a few there. So in the top 50 universities, our MBA is ranked number 13. So the Otago Business School, which is right in the center of the university, really highly ranked for all of the business papers, but also our MBA. We have a lot of really good sports-related subjects that are in the top 50 in the world. We're crazy about sport in New Zealand, as I know you are in Thailand, some of the same sports, some different sports. And for tourism, so the Bachelor of Tourism, we have a Master's in Tourism. We're rated number 24 in the world. And dentistry, of course, if you want to do dentistry in New Zealand, you need to come to Otago. We're the only one that has dentistry. We've just built a new dental school, unbelievable new dental school. We've got 60 more seats than we've ever had before. Now it would be a really good time to come to Otago if you're thinking about dentistry. And some of the other, the hot subjects at the moment, anatomy and physiology, archaeology. And then we have a lot of subjects in the top 100 and up to the top 200. So again, some of the subjects that are really are doing well around the world at the moment is our food science department, food technology, unbelievable, amazing what they're doing there. They're coming up with new techniques for cooking, healthy, sustainable cooking, and new ways to eat. Nursing, of course, well, we have a wonderful Masters in Nursing program here, and we're always looking for good nurses. They're the backbone of our medical system here. Psychology, I think, is one of our most popular papers, most popular undergraduate paper for both an arts and a science degree. And you can see some of the other top 100 to 150. We're, of course, very famous for medicine, pharmacy, pharmacology. So our medical school is really highly ranked. And if you want to do that, then, of course, doing our program at the pathway is ideal for entry into health science first year and for doing any of the medical subjects. In the arts faculty, of course, we have a law school as well. Communication and media is really popular. We do have a law school, and politics is very popular at the moment around the world. And you can see from some of the photos why we are ranked the 5th most beautiful campus in the world. The photos don't even do justice to how beautiful it is. It's amazing. So all of the classes and most of the accommodation is on the campus. It's like a city inside a city, and it's beautiful. Everywhere you walk, it's safe, it's clean, and it's got beautiful trees and flowers, beautiful old buildings, and lots of modern ones as well. We're very proud of our graduate outcomes. So once students graduate from the University of Otago, there is a really high probability that they'll go on to further work the work that you choose, that you want to do. Thank you. Just a little bit about the structure of the university. So we have a broad range of subjects that we offer, and they are essentially in 4 academic divisions. I know you can see 5 there. I'll explain the 5th one in a moment. But we have 4 huge academic divisions. The first one is health sciences, and that, of course, includes medicine, dentistry, pharmacology, pharmacy, physiotherapy, lots of just about anything you can think of in health sciences we have. We have community health programs as well and degrees. Sciences, so all of the sciences that you can, just about everything you can imagine. We've already seen marine science,
and some other sciences. The business school, of course, Otago Business School, you can do just about anything in the field of commerce, and wonderful MBAs and PhDs for all of these divisions. And then the humanities. That's probably our most flexible division, so you can do an amazing range of different arts-based subjects. We have what we call an academic division as well, the fifth division, and that includes programs like the Pathway program, because we have subjects that go across all the other four divisions. It includes our library services, it includes student services, so it's also a large division of the university. And today I want to tell you a little bit about the Pathway Department and English Language Centre for our hybrid program. So the image you can see there is of our graduation. So there are about a dozen graduations a year, and the students that are graduating walk right down the main street of Dunedin. And you can see all of the top academics get dressed up. So all the people of Dunedin come out, and it's a marvellous occasion. But I want to tell you a little bit about funding and scholarships. So there are scholarships available, of course. So we have quite a few scholarships. There is the Vice Chancellor scholarships at the moment. So for anyone who studies their first year of undergraduate study, the Vice Chancellor has a $10,000 scholarship. There is this Otago International Excellence Scholarship. So it's for international students like you who want to commence a master's degree. So you can get scholarships for both undergraduate and master's, and indeed the Pathway program I'm going to tell you about today. So, popular programs. These are some of the most popular majors at the moment. So when we say most popular, they are the ones where most students, with the highest number of students. So you can see everything there from artificial intelligence. Of course, AI is just huge around the world at the moment. We have embraced it as a university, and we are already teaching about AI and indeed using it in most of our university papers. So everything there, biochemistry, the MBA I've mentioned before, computer science is very popular in the business school, food sciences, marketing. You can see just how many there are. Software engineering is of course always popular, and we've got world experts here. And in terms of sports-related subjects, you can do lots of things to do with exercise and health, nutrition. Nutrition is huge. We do have a surveying school as well. So the one subject we don't have is engineering, but we do have surveying, tourism, and we also have a college of education if you want to be a teacher. So you can come here and get the qualifications to be a teacher for high school or for primary school. So the academic divisions, just a quick rundown on the four academic divisions I mentioned before. So in the business school, commerce, there are the degrees. You can see everything from accounting through to tourism and hospitality. So you major in one of those, but you would do a Bachelor of Commerce, a BCom. You can see up there in the box in gold, 3-year BCom. You can do a 4-year degree, the BCom and science, so a major in commerce and a major in science, likewise for arts and commerce. And of course, all of those have PhDs. You can do a PhD in any subject at the university. The next division, humanities, and I mentioned they are the main degrees, but there are others as well. And once again, the structure is that we have the BA. It's a 3-year program. We have the BASC, so that's a Bachelor of Arts and Science and a Bachelor of Arts and Commerce. That takes a little bit longer than the 3 years because you get 2 major subjects. And I mentioned the Bachelor of Teaching. I've mentioned the Law Faculty, the Bachelor of Laws, and we have a Bachelor of Performing Arts, which is incredibly popular. You can see the image down there in our new one of our new rooms there. Some people practicing some dance and music. Sciences, so we are New Zealand's most science-intensive university. We've got an unbelievable amount of research going on and teaching as well.
So once again, we have the 3-year Bachelor of Science degree. The Bachelor of Applied Science is now within the Bachelor of Science degree. So that's just a recent change. So everyone that wants to do the applied science subjects now will do that within a Bachelor of Science. And of course, we have those 4-year degrees as well, where you can have 2 majors, arts and science, commerce and science. And again, look at the wonderful array of subjects that you can have for a major, from everything from botany through to the very popular zoology. And health sciences, possibly what we're most famous for, but not only health sciences. So if you want to get into one of those degrees there, you can see physiotherapy, pharmacy, medlab science, dental surgery, medicine, dental technology, oral health, and the biomedical sciences. Then everyone does a health science first-year program. Everyone does the same 7 subjects, and that means you're well set up for anything in health sciences. Some of the majors that you see there, the 5 of them, physiotherapy, pharmacy, medlab science, dentistry, and medicine, they are competitive entry. So everyone does the health science first year and then compete with others to get into one of those 5 schools. We, of course, do have some BSc majors as well. So in the biomedical sciences there. Thank you. So a little bit about the Joint Foundation now, and I think I'm going to be handing over to Jerawan to talk about that. Thank you very much, Gary. ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะก็สำหรับตัว Joint Foundation Program หรือเตรียมปริญญาตรีนิวซีแลนด์หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Hybrid Undergraduate Degree นะคะก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นว่าปีนี้ขยายผลไปครอบคลุมถึงแพทย์ด้วยนะคะขอย้ำสรุปสั้นๆที่มิสเตอร์แกรี่พูดนิดนึงก็คือว่าดีกรีอันนี้พอจบออกมาเนี่ยสามารถไปเรียนได้ทุกสาขาเลยที่คุณมิสเตอร์แกรี่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยตัว Joint Foundation Degree เนี่ยสามารถไปเรียนได้ทุกโปรแกรมนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเน้นย้ำมากๆก็คือว่า University of Otago เนี่ยเป็น Top 1% ของโลกเก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็เป็น Top School ที่เป็นผู้ก่อตั้งทันตะแรกๆของโลกเลยไม่ใช่แค่ในนิวซีแลนด์นะคะเรียกว่าได้รับการ recognize มากๆที่สำคัญที่สุดคือแพทยสภาของเมืองไทยเนี่ยก็รับรองคนที่จบหมอจากนิวซีแลนด์ด้วยนะคะก็สามารถมาเทียบวุฒิอะไรได้อย่างง่ายดายอีกด้วยไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมหาวิทยาลัยโอทาโกเนี่ยได้รับเกียรติมากมายในการที่จะสอนนักเรียนแล้วก็คุณครูของวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของเมืองไทยมามากกว่า7ปีสอนนักเรียนไปมากกว่า 500-600 คนกับคุณครูด้วยนะคะก็เป็นการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ของโอทาโกที่มีกับเมืองไทยและทำไมเขาถึงเลือกที่จะมีโปรแกรมนี้เฉพาะให้กับเด็กไทยเท่านั้นนะคะก็ย้ำมากๆว่าเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่สถานทูตได้บิวมาเป็นเวลานานนะคะก็ขอสไลด์ถัดไปค่ะทีนี้เรามาพูดกันว่าเรียนยังไงที่พูดว่าเริ่มเรียนที่เมืองไทยเนี่ยเราจะเริ่มเรียนเพียงแค่เดือนกว่าๆแค่2วิชาเท่านั้นเองนะคะที่ศูนย์ไทยนิวซีแลนด์เซ็นเตอร์โดยเริ่มเรียนปีหน้า6พฤษภาคมนะคะจบ14มิถุนายนจะมีเวลา10วันให้น้องๆเนี่ยบินไปเรียนต่อเทอมที่1กับเทอมที่2นะคะ Joint Foundation เนี่ยกับเรียกว่านักเรียนนานาชาติที่มาเรียน Foundation Program ที่นิวซีแลนด์กันเลยเทอมที่1เทอมที่2เสร็จ9กุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มเรียนปี1กันเนี่ยก็ประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ย้ำอีกทีว่าสามารถไปเรียนได้ทุกมหาวิทยาลัยของนิวซีแลนด์เลยนะคะแล้วก็เราจะใช้เวลาในการเรียนปริญญาตรีเนี่ยทั้งหมดแค่3ปีจบนะคะสำหรับสาขาธุรกิจศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์ที่มิสเตอร์แกรี่พูดทั้งหมดประมาณ3ปียกเว้นแค่แพทย์นะคะใช้เวลาเรียน6ปีทันตะใช้เวลาเรียน5ปีเภสัชใช้เวลาเรียนอีก4ปีนะคะเรามาพูดกันถึงว่าแล้วเรารับเด็กนักเรียนยังไงกันบ้างนะคะเราจะดู GPA ของนักเรียนซึ่งจริงไม่เยอะมากนะคะก็คือเรารับตั้งแต่เด็กม.5 ที่ได้ GPA 2.5 นะคะเหลือ Year 11นะคะแล้วก็ม.6 เนี่ยเรารับที่ GPA 2.0 แต่จริงๆแล้วเขาจะดู transcript ด้วยว่าในรายวิชาของน้องๆเนี่ยเรียนดีหรือเรียนตรงไหนมีจุดด้อยบ้างที่เขาจะต้องเสริม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสำหรับคนที่อยากจะเรียนแพทย์ทันตะหรือวิชายากๆพวกเนี้ยก็จะได้เปรียบกว่าสำหรับคนที่จบม.6 นะคะแล้วก็อาจจะต้องคนที่จะไปสายวิทย์เนี่ยก็น่าจะมีแบ็กกราวด์เรียนวิทยาศาสตร์มาด้วยนะคะแล้วก็จะต้องมี IELTS เนี่ยไม่ต่ำกว่า 5.5 ไม่มีแบรนด์ไหนต่ำกว่า 5.0 เลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าน้องยังไม่มีผล IELTS เนี่ยสามารถขอมหาวิทยาลัยสอบออนไลน์ได้อีกด้วยนะคะแล้วก็หลังจากที่ทุกคนเรียนจบปริญญาตรีนะคะมีสิทธิ์ที่จะทำงานที่นิวซีแลนด์ต่อได้ถึง3 ปีเต็มอีกด้วยนะคะแล้วก็สำหรับที่มิสเตอร์แกรี่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าคนที่อยากเรียน2 เมเจอร์นะคะจะเรียนสาย Commerce บวกกับ Humanity อื่นๆหรือ Art เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการเรียน4 ปีจาก3 ปีก็จะเหมือนจบออกมาแล้วเราได้2 เมเจอร์เลยก็จะสามารถมีความหลากหลายในการเรียนการสอนได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะสไลด์ถัดไปค่ะอันนี้เรามาดูรายวิชากันนะคะว่าเรียนที่เมืองไทยเรียนวิชาอะไรบ้างแล้วไปเรียนที่นิวซีแลนด์เรียนอะไรกันบ้างนะคะก็สำหรับสาขาธุรกิจ Art Humanity เนี่ยเราจะเรียนเลขนะคะแล้วก็จะเรียนบัญชีซึ่งเป็น2 วิชาที่ยากที่สุดสำหรับนักเรียนไทยแล้วก็จะให้ครูไทยเนี่ยมาสอนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้มากขึ้นลึกซึ้งขึ้นนะคะมีบริบทของไทยผสมผสานเข้าไปด้วยสำหรับ Health Science กับ Science เนี่ยเราก็จะเรียนเลขสำหรับวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ Biology นะคะเหมือนกันสำหรับการเรียนที่ไทยนะคะน้องๆจะเห็นว่าพอเราขึ้นเทอม1ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราจะเรียนแค่4 วิชาเดิมเนี่ยน้องๆจะต้องเรียนที่นิวซีแลนด์เริ่มต้นเนี่ยก็5 วิชาเลยซึ่งถือว่าค่อนข้างหนักสำหรับนักเรียนที่เราเพิ่งเริ่มบินไปนะคะแล้วเราต้องไปปรับตัวกับการใช้ชีวิตนิวซีแลนด์การดึงออกมาสอนที่เมืองไทยเนี่ยก็จะช่วยน้องๆได้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากจะเน้นย้ำคือสาขา Health Science กับ Science เนี่ยนะคะเป็นสาขาที่ค่อนข้างเรียนยากนิดนึงการไปเรียนปี1 Health Science ที่มิสเตอร์แกรี่บอกจะต้องไปตัดเกรดกับนักเรียนการเรียน Foundation ของ Health Science ก่อนที่เมืองไทยนะคะแล้วก็อีก8 เดือนที่นิวซีแลนด์จะทำให้น้องๆได้เปรียบอย่างมากเหมือนกับว่าเราเห็นวิชาเรียนทั้งหมดแล้วเราเห็นข้อสอบทั้งหมดแล้วทำให้เวลาเราไปตัดเกรดปี1กับเด็กที่จะต้องแข่งกันเป็นหมอเนี่ยคนที่เรียน Joy Foundation ได้เปรียบแน่นอนนะคะโอเคสำหรับค่าเราเรียนเป็นยังไงกันบ้างค่าเราเรียน Joy Foundation ตัวนี้พิเศษมากๆนะคะก็คือ Otago เนี่ยให้ทุนกับเด็กนักเรียนทุกคนโดยคิดเข้าเรียนแค่ 23,500 นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะคะลดลงไปถึงประมาณ100,000 บาทนะคะถ้าไปเรียน Foundation ปกติโดยที่ไม่มีการเรียนการสอนที่ไทยด้วยแค่2 เทอมเนี่ยก็เข้าเรียนมากกว่านี้100,000 บาทแล้วนะคะแล้วก็ยังมีถ้าใครตัดสินใจที่จะเรียนปี1ที่มหาวิทยาลัยโอทาโกเนี่ยก็ยังมีทุนการศึกษาสำหรับปี1อีก 10,000 นิวซีแลนด์ดอลลาร์อีกด้วยนะคะจะเห็นว่าการไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยแต่ละวิชาไม่เหมือนกันเลยแต่จะเรียนวิชาที่เหมือนกันแค่วิชาเดียวก็คือภาษาอังกฤษ1กับ2นะคะนอกนั้นก็จะมีวิชาเลือกที่แตกต่างสำหรับ Science เนี่ยจะมีวิชา range ที่หลากหลายมากเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยจะมี option ในการเลือกได้ถึง4 วิชานะคะ option วิชาเนี่ยก็จะมี11 วิชากันเลยให้เลือกเรียนกันนะคะถัดไปค่ะถัดไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติกรนะคะประมรปฐมกุลนะคะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการเรียนที่ศูนย์ไทยนิวซีแลนด์เซ็นเตอร์นะคะแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศของศูนย์ไทยนิวซีแลนด์เซ็นเตอร์กันนิดนึงค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะครับสวัสดีครับทุกคนก็ยินดีนะครับที่ได้เข้ามาสนใจเรื่องของโครงการพาสเวย์โปรแกรมของเรานะครับทีนี้อย่างที่คุณจารวันได้แจ้งไปนะครับว่าเราจะมีการเรียน2 วิชาที่ประเทศไทยก่อนนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ที่เรียกว่า DD Mall นะครับซึ่งอยู่ใจกลางเมืองอยู่ตรงจตุจักรตรงข้าม JJ Mall นะครับการเดินทางก็จะสะดวกนะมีรถ MRT นะผ่านนะครับคือหลักการของเราเนี่ยก็คือต้องการให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้มาเรียนรู้การเรียนของนิวซีแลนด์นะครับปรับตัวกับเราก่อนสัก2 วิชานะเพราะว่ามันเป็นการเรียนที่ค่อนข้างหนักนะครับมีงาน assignment ค่อนข้างมากนะครับซึ่งทำให้เด็กได้ปรับตัวได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถมีเพื่อนด้วยนะครับมาเรียนด้วยกันก่อนเนี่ยเวลาที่เราบินไปที่นิวซีแลนด์เทอม 1แล้วจะได้ไม่เหงานะครับเพราะว่าเด็กรุ่นก่อนๆที่บินไปด้วยกันนะครับเพราะว่าบางทีจะไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันหรืออย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนที่ไปด้วยกันนะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ความเรียกว่าอะไรครับไม่เหงาอ่ะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือว่าเราสามารถที่จะมาพบกับอาจารย์ผู้สอนนะครับที่เป็นชาวนิวซีแลนด์นะครับเป็น native New Zealand instructor เนี่ยนะครับซึ่งจะคอยช่วยเหลือนักศึกษาเรื่องของภาษาอังกฤษถ้าสมมติว่าอาจจะมีการทำ report writing ที่อาจจะมีปัญหานะครับหรือว่า
อาจจะมีข้อสักถามเกี่ยวกับวิชาการบางอย่างเนี่ยเรามีอาจารย์ประจำอยู่ที่นั่นให้แบบเป็นนิวซีแลนเดอร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าเด็กที่เข้ามาพาสเวย์โปรแกรมและมาเรียนกับเราก่อนเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้เร็วกว่าเด็กที่ไม่ได้เรียนพาสเวย์นะครับแล้วก็สไลด์ถัดไปขออนุญาตโชว์วิดีโอนะครับของศูนย์ไทยนิวเซ็นเตอร์ของเรานะว่าเรามี facility ที่ครบครันนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมวิดีโอได้เลยครับครับก็ขอมอบเวทีคืนคุณจารุวรรณนะครับขอบคุณค่ะอาจารย์สันติกรค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสแกน QR code ที่2ได้สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะสมัครแล้วหรืออยากพูดคุยกับตัวแทนแนวการศึกษานิวซีแลนด์นะคะเรามี Line Official นะคะ @nzenglish หรือ QR code แรกนะคะสแกนกันเข้ามาสอบถามแล้วก็ขออนุญาตนะคะแนะนำว่าให้เอเจนต์เป็นคนสมัครให้เพราะเอเจนต์จะทำวีซ่าดูแลเรื่องราวทุกอย่างให้น้องๆจนกระทั่งน้องๆเรียนจบนะคะก็ในกลุ่มไลน์นี้จะเป็นตัวแทนแนวการศึกษาที่สถานทูตเนี่ยเลือกทำงานด้วยแล้วนะคะก็สแกน QR code เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเราจะมีงาน Open House Event วันที่2 ธันวาคมนะคะย้ำนะคะเสาร์ที่2 ธันวาคมตอน 10 โมงขึ้นถึงเที่ยงนะคะก็ได้มาเดินชม Facility นะคะแล้วก็มาพูดคุยกันเจอหน้ากันสอบถามคำถามกันได้ต่อหน้าเลยนะคะจิ๋วก็จะอยู่ตรงนั้นพร้อมต้อนรับทุกๆคนนะคะในวันเสาร์ที่2 ธันวาคมอีกด้วยนะคะโอเคค่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้โบรชัวร์ออนไลน์นะคะอิเล็กทรอนิกส์เวอร์ชันรายละเอียดทั้งหมดนะคะก็พิมพ์เข้ามาในแชทนะคะส่งอีเมล address เข้ามาในแชทนะคะเราจะมีทีมงานที่ส่งโบรชัวร์อิเล็กทรอนิกส์2 หน้าเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยไปให้กับทุกท่านนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะสแกน QR code เข้าไปดูก็ได้นะคะโอเคค่ะถัดไปนะคะเราก็จะมีวิดีโอสำหรับนักเรียนที่สนใจที่อยากจะเรียนต่อแพทย์กับวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเป็นวิดีโอสั้นๆให้เห็น facility แล้วก็วิชาทางเลือกในการเรียนว่ามีอะไรบ้างย้ำนะคะมิสเตอร์แกรี่พูดไปแล้วแต่ว่าขอ recap นิดนึงก็คือนักเรียนที่อยากเรียนแพทย์ทันตะจะต้องไปเรียน Health Science ปี 1ก่อนนะคะต้องแข่งกับนักเรียนทั้งหมด International 100 คนที่ได้คะแนนสูงสุดเท่านั้นนะคะถึงจะมีสิทธิ์เลือกแพทย์แล้วก็ทันตแพทย์ด้วยเขาเรียกว่าโควต้าที่จำกัดมากๆดังนั้นการเรียน Joy Foundation จะทำให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสติวเข้มเพื่อที่จะทำให้ปี 1เนี่ยเป็นตัวผลักดันให้น้องๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่คะแนนสูงสุดได้ง่ายมากขึ้นนะคะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตรับชมวิดีโอเกี่ยวกับ Health Science กันได้เลยค่ะ Right, we're going to go straight in, deep dive into what health sciences at Otago is like. Yep, so the health sciences is made up of 5 different schools with a number of different programs in there, and you can see the 5 schools listed there. So it's the leading health sciences university in New Zealand. It's New Zealand's first university, as Vic had mentioned.
Top 1% of universities worldwide, home to the first and the largest medical school in New Zealand, here in Dunedin, home to the only dental school in New Zealand, which is ranked in the top 50 of the world, a very prestigious school, has produced the first female medical graduate in Australasia and produced many other notable alumni. We've got many different research areas, but specifically we have research and teaching excellence across the board. Within your learning, you'd be taught by award-winning lecturers with for the 7th time in 11 years. The university has won the top New Zealand Tertiary Teaching Award. We have amazing teaching facilities. New Zealand's top university for educational performance as well. Most of our staff are research active. Again, our facilities are worldwide. We have a almost brand new dental facility, world-class facility which includes a dental hospital. We have world-class facilities for imaging, histology, protein science. You can see laboratory undergraduate scenes on the slides in front of you. Internationally recognised qualifications with an extensive range of programs as well. As we've already alluded to, a lot of our academics that teach into our programs are world leaders in research as well. We have a number of centres of research excellence based or linked to Otago, which are government funded, along with our national science challenges, and specific research centres are numerous there, covering many different areas, including cardiovascular, heart and cancer areas, as well as other things too. At Otago, if you want to be a doctor, a dentist, pharmacist, physiotherapist, medical laboratory scientist, you apply and enrol into the health sciences first year, studying 10 papers over the 26 weeks, and it's building on your final year of high school, and it's building also on what health sciences first year is going to be like for you. Right, we're going to go straight. โอเคค่ะก็คร่าวๆนะคะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเลิกเรียน Health Science นะคะก็ไม่จำกัดจะต้องเป็นหมอกับทันตะมีวิชาที่เกี่ยวกับ Health Science อีกหลากหลายให้เลือกเรียนได้อีกด้วยนะคะก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นช่วง Q&A ที่เราจะขออนุญาตเปิดคำถามให้ถามสดหรือพิมพ์เข้ามาในแชทกันก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะมี FAQ นะคะคำถามที่ถูกถามบ่อยๆเกี่ยวกับ Health Science สำหรับคนที่อยากเรียนหมอเนี่ยตอนจบเป็นวิดีโอตอนจบนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาต Live Questions ก่อนนะคะก็มีคำถามพิมพ์เข้ามาในแชทได้เลยนะคะแต่ว่าเรามีคำถามที่มีน้องๆนักเรียนเนี่ยถามเอาไว้อยู่แล้วนะคะน้องมิ้นคะขออนุญาต Spotlight คุณแกรี่นิดนึงค่ะOkay, Gary, this is now Q&A section. So I'd like to throw to you the first question from international students, which is for health science pathway, can students finish from international school with A level apply for this joint foundation program for health science? Yes, indeed. No problem at all. Okay. And what do you need from like A level? You need their transcript? Or just the transcript is okay. That's fine. We'll have a look at the transcript and no need for IELTS result for international, right? No, we can use the A levels. We'll have a look at that transcript, but we have our internal test with the English Language Centre, which is our sister department. So in the same building, and we can make an English language test available for students to use there. Okay, thank you. The second one is that if the student have not yet received the A level final grade, can they use the predicted grade for application? Absolutely, they can. Most definitely. Right. Okay. The third one, which one work better for applying for Bachelor of Medicine or Health Science? Number one, A level Physics, Chem, Bio and Math. The second, A level Chem, Bio, Math, further Maths. And the third one, A level Biochem and Maths. Okay, well, they're all important, but the first one would be the best one because usually the two subjects that the students find most difficult are the chemistry and physics. So if you come with some chemistry and physics preparation already,
then you might be at a slight advantage. Okay, thank you very much. มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะถามเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะเอเจนต์ก็ได้นะคะตัวแทนแนวการศึกษาถ้ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะโอเคก็ระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าสำหรับน้องๆที่อยากจะสมัครนะคะก็อาจจะต้องทำการสมัครล่วงหน้าเพราะว่าจะเห็นว่าเรามีไทม์ไลน์ในการสมัครวีซ่าก่อนจะไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราต้องมีวีซ่าแล้วถ้าเราจะเริ่มเรียนเดือนเมษเพราะฉะนั้นก็ปีนี้จะเป็นปีที่ปิดรับสมัครค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็เป็นปีที่มีนักเรียนถามกันมาเกี่ยวกับสาขาที่อยากจะไปเป็นหมอจะไปเป็นทันตะกันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะรบกวนให้สมัครกันเนิ่นๆหรือสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีงาน Open House Event วันที่2อีกด้วยนะคะโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะขออนุญาตสอบถามค่ะเชิญค่ะค่ะสำหรับนักเรียนที่จะไปเรียนคอมพิวเตอร์เป็นวิศวะคอมค่ะที่แคนเทอร์บุรีค่ะสามารถลงเรียนฟาวเดชันของโอทาโกก่อนได้ไหมคะอันนี้ขออนุญาตตอบให้เลยนะคะว่าวิศวะจะไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ไซเอนซ์ได้นะคะเพราะว่าน้องจะได้เปรียบมากกว่าถ้าเขาไปเรียนเป็นโดยตรงกับ Engineering นะคะแต่สามารถคอมไซเนี่ยได้โดยตรงเลยค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะanother question is there any intake besides May for สำหรับ Joy Foundation นะคะเราจะมีแค่ intake เดียวคือเริ่มจากเมย์เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยไปเรียนเดือนจูนได้ทันนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ Joy Foundation ก็จะมีอีก intake หนึ่งได้นะคะแต่ว่าอันนั้นก็จะเข้าเรียนแพงขึ้นประมาณ 100,000 บาทนะคะโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะพิมพ์ไว้ในแชทได้หรือเปิดไมค์ถามได้เลยด้วยนะคะสอบถามครับก็เชิญค่ะครับถ้าว่าทุนเรียนน้อยนั้นแต่ว่าอยากเรียนนั้นมีช่องทางไหนได้บ้างเลยทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยโอทาโกจะมีให้ 10,000 เหรียญนะคะสำหรับปีแรกแต่ว่าถ้าใครที่มีความตั้งใจอยากจะไปเรียนนะคะก็เราจะมีทุนเขาเรียกว่า New Zealand Government Scholarships ให้อีกด้วยนะคะจะเปิดประมาณเดือน February อันนั้นจะเป็นทุน Full Scholarships ให้นะคะแต่ก็จะเป็นสาขาที่ทางรัฐบาลกำหนดนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายจริงๆทราบมาว่าแพทย์กับทันตแพทย์การไปเรียนที่นิวซีแลนด์ค่อนข้างแพงอยู่นะคะแต่มีการคำนวณมาแล้วว่าทันทีที่น้องเรียนจบแล้วก็ทำงานเนี่ยไม่ถึง5 ปีจะ cover ที่จ่ายไปทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าการไปเป็นแพทย์ที่นิวซีแลนด์เนี่ยรายได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลมันก็จะคืนทุนภายใน5 ปีเลยเร็วกว่าที่เมืองไทยเยอะเลยนะคะแล้วก็สามารถกลับมาที่เมืองไทยได้ด้วยเพราะเรามีการลิงก์กับแพทยสภาเรียบร้อยแล้วนะคะครับผมโอเคขอบคุณมากค่ะสอบถามนะคะเมื่อกี้ทางคุณจารุวรรณได้ตอบเอเจนต์ไปแล้วเรื่องคอมพิวเตอร์เอนจิเนียร์ที่ไม่แนะนำว่าให้เข้ากับ Joy Foundation ตรงนี้แต่ถ้าเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์ของ Otago เองอะคะอันนั้นได้ไหมคะค่ะ Can I ask Gary for software engineering can they take a pathway towards the software engineering program Yes so they could go into our either our science stream or our commerce stream, depending on what other supporting subjects. So we have computing in both of those programs. Yep. ค่ะก็คำตอบคือได้นะคะโดยสามารถเลือกได้ทั้ง2 สายคือสายธุรกิจหรือจะสาย science ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าน้องอยากจะเลือกวิชา option เยอะๆไหมไปทางคอมเยอะๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสายทางด้านธุรกิจก็มีคอมพิวเตอร์ให้น้องๆเรียนด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าที่โอทาโกเราเลือกเมเจอร์ได้2 อันจะเป็นธุรกิจกับคอมก็ได้อย่างเงี้ยมันมี flexibility สูงนะคะก็แล้วแต่นักเรียนเลือกได้เลยค่ะคำถามต่อเนื่องนะคะคือถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยsoftware engineer ที่ Otago เนี่ยคือเรียน4 ปีไม่ใช่3 ปีนะคะถ้าจอยตรงนี้แล้วก็คือต้องเป็น1ที่ pathway บวกกับ4ที่ software engineer total คือ5ถูกต้องไหมคะใช่ค่ะถูกต้องค่ะโอเคแล้วถ้าอีก option หนึ่งคือถ้าเป็น AI โอเคนะคะถ้า AI ก็คือเข้าได้เหมือนกันก็คือเรียน pathway แล้วก็ไป AI ใช่ไหมคะ
ค่ะ Gary, can the students also do this pathway toward AI degree? Yes, in computing, we're already doing it. We're touching on it, just introducing it in our pathway computing program. ใช่ ไม่ ค่ะ แน่ใจค่ะไม่แน่ใจว่า AI นี่bachelor degree นี่เรียนกี่ปีคะ So for AI, how many years for the bachelor degree? Just exclusive checking. pathway Excluding pathway is 3, but I'm just double checking on that. Just double check. 3. It looks like 3. Yes. Yep, 3 Yep. ค่ะ 3 years นอกจากว่าน้องอยากจะเลือกเมเจอร์ที่2ก็จะกลายเป็น4นะคะ major ที่2โอเคค่ะก็คือสรุปนะตอนนี้ก็คือว่าeither AI หรือ software engineer สามารถเข้ากับโปรแกรม pathway ได้พอจบโปรแกรม pathway ก็เลือก AI หรือ software engineer ได้เลยถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะถูกต้องแล้วก็ต้องย้ำว่า2สาขาที่ถามมาเนี่ยเป็นสาขาที่ฮอตมากในนิวซีแลนด์ก็คือเราสามารถทำงานต่อได้3 ปีเป็นสาขาที่มีความต้องการสูงมากเพราะฉะนั้นน้องๆได้มีโอกาสทำงานที่นิวซีแลนด์แน่นอนสำหรับ2สาขานี้ด้วยในเมื่อพูดมาว่ามันฮอตนะคะถามอีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้พูดถึง medical ที่ฮอตมากคนเยอะแล้วก็ต้องมีการคัดว่าต้องเป็น100 คนที่อาจจะเป็น top students เท่านั้นในส่วนของ AI กับ software ต้องมีการคัดกรองแบบนี้ไหมคะไม่มีค่ะมีแค่ health science ใช่โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะ and another question Gary is this pathway being able for the student who want to apply for nursing program or not? So the nursing program is a master's. So if a student wanted to do a degree and then a medical-based degree, then go on to nursing, they could to do the master's. But a nursing degree in New Zealand, they are run through Tipu Kinga, through our polytechs for the undergraduate degree. So we don't have that in any of our universities. Okay. So if you're asking the question, is our pathway program sufficient for entry to nursing? It may not be. We would need to look at the Tipu Kinga admission criteria. Okay. Thank you very much. มีคำถามอะไรเพิ่มอีกไหมคะก็จริงๆมีหลากหลายวิชามากกว่านี้นะคะเรายกมาเป็นแค่ตัวอย่างนะคะยังมีวิชาดังๆอย่างเช่นกฎหมายหรืออะไรที่แล้วก็ทัวริซึมที่เป็นท็อปของโลกเลยที่โอทาโกเนี่ยก็สามารถใช้pathway business เข้าไปเรียนได้อีกด้วยนะคะเรียนควบคู่ไปได้ครับมีคำถามเพิ่มไหมคะขอพูดอีกทีนึงI have a question like can the pathway program to New Zealand like the year 11 student can apply to it? Yep, Gary. Sorry, can year 11 students apply for there? For the Joy Foundation degree. Yep. Yes, we would need to look at their Mateon 5 results, but yes, they can apply. Yes. Yeah. So like go ahead. You first. You. Oh, okay. So like after we apply to it and then we finish it, like what happens? Like do we need to finish our year 11 first and then go to New Zealand? Or like can we just like pass the year 11? Like the year 12? Yes, you would need to finish the year 11 first. So we have some regulations. It's the same in New Zealand. The equivalent of year 11, students have to complete the year of study, and then we look at the results. So they'd have to do the full year of year 11, Mateon 5. Yep. Oh, so let me confirm, you need to have a full transcript of grade 11 or Mateon 5, or if not, we can use the predicted grade if you want to apply now. And once you receive the full transcript, you can just send it to Otago to complete your application. So like if I already have the like year 11 and I apply it, how about the year 12 in Thailand? Like you don't need it? No, you don't need it because the Joy Foundation certificate is equivalent to Mateon 6. So that means you can pass on to year 1 in any New Zealand universities. No need for year 12.
right Okay. Thank you for the information. โอเคมีคำถามอะไรไหมคะเดี๋ยวจะมี FAQ ของสาขาแพทย์นะคะให้ทุกคนฟังสั้นๆอีก3นาทีด้วยอีกหนึ่งคำถามนะคะขออนุญาตเชิญค่ะเมื่อกี้ทรานสคริปต์มัธยม5นะคะและการที่จะได้รับ accept เข้าไปเรียนโปรแกรมตรงนี้เนี่ยค่ะต้องผ่าน IELTS 5.5 ก่อนด้วยไหมคะใช่ค่ะถ้าไม่ผ่านก็คือจะไม่ได้รับ accept ถูกต้องไหมคะถ้าไม่ผ่านก็จะค่อนข้างยากค่ะจริงๆต้องได้ 5.5 ถ้าเรามีคนไม่ผ่านเยอะนะคะในการเข้ามาแล้วสมัครตั้งแต่ต้นเนี่ยเราอาจจะมีจับกลุ่มให้เรียนติวเข้มภาษาอังกฤษแต่ว่าอย่างน้อยต้องได้ 5.0 นะคะแต่ถ้าคนที่สมัครโดยมากแล้วได้ 5.5 ก็จะไม่มีการติวเข้มภาษาอังกฤษกันโดยที่อย่างปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีน้องๆเขาได้ 5.5 กันหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะย้ำนิดนึงว่าสำหรับคนที่จะเรียนวิชายากๆเนี่ยควรจะได้ 5.5 ไม่งั้นน้องก็จะเรียนยากนิดนึงก็คือด้วยปกติก็คือง่ายๆว่าต้องมี2 condition ก็คือมี transcript จบม.5 แล้วก็เกรดเฉลี่ยเมื่อกี้ที่เห็นใน presentation 2.5 หรือ 2.0 ประมาณนั้นแล้วก็จะต้องได้ IELTS 5.5 ใช่ค่ะ okay แล้วก็สำหรับคนที่จะไปเรียนวิทยาศาสตร์การแพทย์กับวิทยาศาสตร์ควรจะเรียนสายวิทย์มาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเรียนศิลป์คำนวณแล้วก็จะไปอยากเรียนหมออย่างเงี้ยอันนี้จะยากนิดนึงนะคะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีคำถามอีกไหมคะถ้าไม่มีจะขออนุญาตเปิดวิดีโอ FAQ สำหรับHealth Science นะคะโอเคงั้นเปิดวิดีโอเลยค่ะ First of all, I've got one that's come in here. Can I study or apply for another degree while doing health sciences first year? No. If I did 1 year of Bachelor of Science, am I able to skip the first year of health science and go straight to pharmacy? Joel? Not really. So pharmacy requires the 7 papers in health science first year. If in your first year of your Bachelor of Science you've done some of those, they can be counted towards those credits, but you need to have completed those 7 papers. So you can continue on to a second year, and we do have a 2 years or more category for admissions into pharmacy and some of the other programs. Okay. Is it possible to change my major? So I've enrolled in health science first year, I think the student's saying, and then halfway through, they've decided they want to change their major even to another field like accounting. Can they do that? I believe so. Yeah. There's a number of different papers or courses that you can move to. So it all counts. Yeah. I think after the first semester, a lot of health science first year students do make a lot of changes and change into a Bachelor of Science, etc. And I think, is it right, in health science first year, you've got like a careers day of what you can get into, all the other options for you, finding out more about the research side. They give you a lot of support, don't they, through health science first year? Okay, awesome. Leo, this is one for you. How many students are in a dental class? Let's take, I suppose, second year. My year was a relatively less people because we have currently 68, including from 30 hours we have IMU students, which is exchange students from the Malaysia, yeah. So now boosted up to about 76 people in total. But my other year level, for example, the second year this year currently has about 80 already. So with IMUs, it will be about 90-ish. And the year above me, the fourth year at the moment has about 90-ish. So it's ranging between 70 to 90 per year level. Okay, that's great. Yeah. Okay, look, we have basically, hang on, one more, just quickly come in. I think we can do it. Leo, back to you. Do you purchase your dental tools and scrubs in your first year of dentistry? Yes. Okay. And it's lovely scrubs that he's got on. Do you see the little, look, his girlfriend. Yeah, I don't know if you can see it. Rabbit there. The rabbit on the. And you were telling me that helps patients just kind of calm down if they're a bit nervous. Focus on the rabbit. Yes, I do tell patients this. If you get ever nervous with the drilling tools, I'm going to use your mouth. Yes, they're the rabbit. So kind of ease down the situation a little bit. But yeah.
All right, we've come to the end of our session. Thank you so much for tuning in. I hope this has given you a much better understanding of what Health Science First Year, the pathways into the different programs, and then also the difference between clinical professional programs and research. โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ FAQ ก็สไลด์ถัดไปค่ะ First of all, ก็อย่าลืมนะคะงาน Open House ของเราวันที่2ธันวาคมนะคะ 10:30 ถึงเที่ยง DD Mall นะคะตรงข้าม JJ Market นะคะชั้น7นะคะก็เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันนะคะ